Suleqaterpullu Pipaluk Høegh maannakkut Inatsisartuniippoq, Inatsisartuni taasineqarmat paasereerparput amerlanerussuteqartut akuerigaat taakkua mittarfiliornissamut. Qanoq taasineq inerneqavippa? Tassa sisamaaqqeqqariartulersorlu taasisoqarmat akuersisut 25-upput, tassa Inatsisartuni ilaasortat 25 akuersipput, ataaseq akerliulluni taasisoq. Maanilu nikorfaqatigaara attaveqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen. Taama amerlatigisut tapersiipput. Massakkut taava qanoq ingerlariaqqissavisi? Aap, tassa siullermik naalakkersuisuni nuannaarutigivarput taamatut tunuliaqutitsinni annertutigimmat uunga suliamut angisuumut. Tassa tullinnguup sulianut angeqqinnissaanut, aappaaguut nassuiaatinik nalunaarutinik saqqummiunissatut tungaanut. Tassa taakkua tullinnguutissat ilaatigut avatangiisinut misissivinerit sunniutissaanut allanullu tunngasut. Kisiartaallutit illit, Per Rosing Petersen, Partii Naleqqamiit. Kisiartaallutit akerliullutit taasivutit. Sooruna? Tassa uani oqallinnermi malinnaalaarsimagaanni ungasittorujussuunikuuvoq naalakkersuisup siunertaanut uagullu Partii Naleqqaminngaanniit siunertatsinnut. Tassa uagut siunertaraarput aningaasat annikinnerat atorlugit billetsit appartinnissaat annertuumik. Taanna qanillisinnaanerput uanga ilimaginngilluinnaqqinnarakku taamaattumik ukua siunertagut tunngavigalugit uanga akerliullunga taasivunga. Akisoorujussuussaaq taamatut mittarfiliortitsiniarnerit. Ilumut akissaqartippagut? Tassa uanga aallaqqaammut oqaatinngaanniit naalakkersuisuni pingaartipparput aamma Inatsisartut partiit oqariartornerit tamaasa eqqarsaatigalugit avataaninngaanniit aamma aningaasalersuinermut tunngasoq taakkua aamma periarfissaassapput, taamaammat taakku periarfissat taakkulaariarneqassapput, taava aningaasaqarnermut naalakkersuisoq aamma taanna maani suliaq tigussagaa. Kangerlussuup siunissaa suli nalorninartorsiorpa? Naamik. Tassa aallaqqaammullu oqaatigiuarparput Kangerlussuup siunissaa mittarfittut nalorninartorsiunngilaq, aamma suli pingaaruteqartussaavoq, taamaammallu aamma pingaartillugu aamma soqutigalugu Qeqqata Kommuniata pilersaarutai soqutiginartorujussuit aamma malinnaaffigisimavagut, ilaatigullu aamma isumasioqatigiinnermi aamma peqataasarluta, taamaammat taassuma tungaanut suli isumaqarpunga attapparput naalakkersuisuni, tassa Kangerlussuaq suli pingaarutilik inissisimasussaasoq. Taava ullumikkut Inatsisartuni tassa imaattoq naggataarlutik ataatsimiipput. Allarpassuit aamma oqaluuserineqarput. Taakkulu ilagai uranitalinik aatsitassarsiortoqartillugu nunat tamalaanni sillimaniarnermut isumaqatigiissutaasut nunatsinni aamma atuutilernissaannut siunnersuuteqarnerat Naalakkersuisut. Atagulu ilanngutassiaq takulaariartigu. Kuannersuarni uranitalinik aatsitassarsiortoqalersinnaanissaa naalakkersuisunik aqqutissiuunniarneqarpoq. Navianartoqassappat soorunalimi. Aatsitassarsiortoqalinnginneranili uranimut tunngatillugu nunat tamalaanni sillimaniarnermut isumaqatigiissutaasut nunatsinni atuutilernissaannut Naalakkersuisut suliniutaat akuerineqarlunilu ingerlariaqqissanersoq Inatsisartunit aalajangiiffigineqaqqaartussaavoq. Naalakkersuisut aalajangiiffigisassatut siunnersuutaat arfinillit ullumi oqaluuserineqarlutillu taasissutigineqassapput. Ilaatigut atomip nukinganik pissuteqartumik ajutoortoqartillugu imaluunniit qinngornernik ulorianartunik pissuteqartunik ajornartorsiortoqartillugu ikiuunissamut nunat tamalaanni isumaqatigiissummut Namminersorlutik Oqartussat ilaalernissaat Inatsisartunit naliliiffigineqarpoq. Aammali atomip nukinganik sakkoqarluni pinerliiniartoqartarneranut akiuunnermut nunarsuarmioqatigiit isumaqatigiissutaat Inatsisartunit aalajangiiffigineqarpoq. Saniatigut atomip nukinganut isumannaallisaaneq pillugu nunani tamalaani isumaqatigiissummut Namminersorlutik Oqartussat akuersinissaat pillugu Inatsisartut aalajangiiffigisassatut siunnersuut naliliiffigivaat. Tassa siunnersuutit aamma taakkua ullumikkut akuerineqarput. Taava tulliani Inatsisartuni maani ataatsimiittoqaqqissaaq aatsaat 8. april, aprilip arfineq-pingajuani. Maanngaanniit qujavugut.